Aleluya, gloria na Dios. Oh, bon, bon siman, bon siman mi rumannan tur, bon siman, bon djaluna. Un bon djaluna 16 september. Gloria na Dios. Un weekend bendishoná trae lo un siman bendishoná. Tremendo glos Dios ta tremendo. Laga nos kuminsá ku atraves di tur kos kuminsá ku e hyssop. Dama Dios danki. Oh, Tata danki Señor. Oh Dios, danki Señor, oh Dios, Tata Santo, danki Señor. Oh Dios, aleluya. Aleluya, nos Dios, aleluya. Oh, tremendo, Tata, ki tremendo bo tabata bo ta, Señor, oh Dios. Ki tremendo bo tabata, Señor, oh Dios, i bo ta i lo bo ta tambe, Señor, oh Dios. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios, aleluya. Danki nos Dios. Danki, Señor, aleluya, gloria, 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 gloria. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios, oh, aleluya, aleluya. Santo roboseti alabasenti alabasot, aleluya. Danki nos Dios. Danki nos Dios, bendishoná bo sa nos Dios, aleluya. Danki, Tata. Tata, bo ta tremendo, Dios, aleluya. Tremendo bo ta, Señor, oh Dios, bendishoná. Oh, danki, Tata, p'e dia, Señor, oh Dios, e djaluna aki, Señor. Danki p'e djaluna aki, Señor, oh Dios, un siman nobo. Dieseis di sèptèmber, Señor, oh Dios. Danki, oh Tata, pa tremendo ku bo ta den e djaluna ki e siman nobo aki, Señor, oh Dios. Danki pa e wikènt ku ta traha tra'i lomba, Señor, oh Dios, e siman bendishoná ku tabata traha tra'i lomba, Señor, oh Dios. Danki pa e mainta aki, Señor, oh Dios, dieseis, dieseis sèptèmber, Señor, 2024, Señor, ta den bo man, Señor. Tata, bo bai dilanti, Señor, oh Dios. Bo bai dilanti nos, nos sa, Señor, i prepará e kaminda, Señor, pa nos ku ta bo yunan i tur bo ser kerinan tambe, Señor, oh Dios. Tur nos ser kerinan, bo yunan, bo kreashon kompleto, tur, Señor. Esunnan ku konosé bo, esunnan ku sa di bo, pero nos ta representá bo, Señor, nos ta enkurashá tur i bini den mente ki, Señor, dilanti bo trono, Señor, pa bo palabra, Señor. Pa bo palabra i tur kos di bo, Señor, oh Dios, ku ta bendishoná, Señor, oh Dios. I pa guia nos, Señor, bo Spiritu Santu, Señor, oh Dios. Danki, Tata, p'e mente ki, Señor, oh Dios. Danki pa tremendo ku bo ta, Dios. Danki pa bo gloria den e dia djawe, Señor, oh Dios. Danki pa bo pas. E shalom di bo den siman ki, Señor, nobo ki, Señor. Tur kos di bo, Dios, gloria na Dios, bendishoná bo ta, Tata. Danki, oh Dios, pa no ku tin niun Dios ku bo vergelijk ku bo, manera bo òf mas haltu ku bo, Señor. Pasobra tabata Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Tabata e Dios ku a kria shelu i tera. Tabata e Alfa i Omega. Tabata e Dios, oh Dios, ku a duna nos un siman kompleto di trai lombi tremendo bendishoná. Un wikènt bendishoná nos a tin, un wikènt ku bo palabra ta prioridat, Señor, oh Dios. Oh, danki pa goso, danki pa tur kos di abo, Señor, oh Dios. Danki pa lokual ku bo a papia ku nos den den wikènt, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa tur e ministerionan, Señor, di komo apòstel, profeta, Señor, evangelistanan, pastornan i siñadornan. Danki pa e man kompleto di bo, Señor. Danki pa e kurpo ku ta formando, Señor, oh Dios, ku ta manera bo ke pa nos ta, Señor, oh Dios, buskando bo presensia, buskando bo kara, Señor, oh Dios. Danki, o Señor, o Dios, pa tur lokual ku bo ta bes den siman nobo aki, Señor. Danki, o Dios, pa bo palabra profétikonan ku ta tin den nos bida, Señor, o Dios. A Tata, ku nos, ku nos a konosé, Señor, e potenshal di bo, di bo, di, di bo den nos, Señor, ku nos bo kana riba e, e pro, e propósito ku bo tin pa nos kana riba e yamada, Señor. Danki, o Dios, pa guia di bo Spiritu Santu, Señor, nos ta yega kaminda bo ke pa nos ta, o Dios. Bendishoná bo ta, Tata. Tata, danki, oh Dios, pa bo gloria, Señor. Danki pa tur kos di bo, Señor, oh Dios. Danki pa nos tur, oh, oh Dios. Nos tur komo rumano, Señor, ku ta bini e grupo, mi ta bendishoná mente aki pa ensalsá bo nòmber, Señor. I papia ku bo, Señor, oh Dios, lokual ku bo ke di nos, Señor, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Danki, Tata. Danki pa lokual nan di bo ku ta sosodé den mente ki Señor, o Dios. Tata nos tres danki, o Dios, pa Zenaida. O Zenaida, o bon siman ruman. Dios bendiciona bo Zenaida den e siman nobo ki Señor, o Dios ta Dios ta manda kos nobo pa bo Zenaida. Tata Tata danki Señor. Danki pa Zenaida den mente ki Señor. Danki ku Zenaida tin un weekend bendiciona, un siman ku weekend trae lomba bendiciona Señor. Danki pa tur bo alabansanan ku el a tene. Danki pa tur bo palabranan ku bo papia kuné, Señor. Danki ku bo a ministrá na Zenaida den su kas, Señor, o Dios. Oh, danki pa e pas ku ta bai reina di ku ta reinando riba Zenaida su bida, Señor. Danki pa e zelo di abo riba den dje, Señor, riba su bida, Señor. Danki, oh Dios, ken ke pèrdè nada di bo, Señor, i ke ta den bo presensia pa risibí tur lokual ku bo tin p'e, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa hamber Ku bo ta duna na bo palabra i na bo na bo evangelio, Señor, o Dios. Danki p'e pas di bo ku ta reina riba dje den su kas, riba su yunan, Señor, o Dios. Danki pa tur bendishon ku lo bin riba dje. Danki pa unda ke yega, Señor, o Dios, ta kos nobo. Un hende nobo e ta, Señor. Danki pa transformashon riba su bida. O Dios, danki ke pa ke ku bo a permiti e karga bo gloria, Señor, o Dios. I danki pa bo angelnan ku ta kampaná rònt di Zenaida. Tata con tata ba den ba den su corazón y deal con e mas y mas, Señor Dios, pa e sa tur locual cu e gospel, e evangelio mester, Señor. Tata, pasobra e evangelio cuminsa penetra den su bida, Señor, pasobra tur caminda cu tin algo di buketa. Danki pa e ben danki pa e bendicionnan, Señor, oh Dios, sabiduria y conocemento riba su bida, Señor, oh Dios. Oh, Zenaida, danki pa e pas di abo lo reina riba bo, den bo kas, riba bo ser kerinan tur, Zenaida. Oh, unda ku bo yega, Señor, Dios lo ta ku bo, Señor, ama, Zenaida. Unda ku bo yega, na bo trabou ku bo yega, awe nan lo mira ke tu bai, algu nobo ta sosodendo den bo bida. Transformashon, kos grandi ta pasando den bo bida, Zenaida. Keda bo para firme, keda bo perseverá den fe, pasobra Dios ke, Dios ke hopi, Dios ta istigí hopi mas di bo. Oh, ta, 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 Dios ta gusta caminda cu bo ta canando pa yega mas cerca di dje. Persevera, nos ruman stima. Dios stima bo. Gloria na Dios, Tata Santo. Nos ta yama bo danki pa e mente ki, Señor, oh Dios. Pa Pastor Al, Alson Reisenburg. Gloria na Dios, Tata. Tata, danki pa e bida di Alson, Señor, oh Dios. Pa e siman nobo aki, siman 16 di september, Tata. Un weekend bendishoná trae lomba, un weekend ku bo papia den su bida, un weekend ku palabra profétiko na bini den su bida, un weekend ku e trabou di bo a kontinuá den su bida, un siman bendishoná trae lomba, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e kaminda, e kaminda ke ta kanda riba dje, Señor, ke lo bo ta abo su dilanti, Señor, oh Dios. Danki pa Pastor Elson Rijsenburg den e den e siman nobo aki. Un siman ku a kuminsá fe ayera pero ta bendishoná. Danki pa kamindanan tur ku el a para, Señor, oh Dios, ku bo a ministrá dor di nan bo pueblo, Señor. Danki pa sanashon, tur kos ku a tuma lugá, Señor, oh Dios. Danki pa palabra profesianan ku a ser papiá dor di dje den bida di tur e di bo pueblo, Señor, oh Dios. Danki pa e pas di bo ku ta reina, ku a reina riba dje, riba su kas, den su kas, riba su ser kerinan, Señor. Unda ku a yega, Señor, oh Dios, nan ta mira e evangelio dor di dje, Señor, oh Dios. Danki pa e outoridat di bo ku a krese den dje, Señor, oh Dios, i e poder Diabel ku ta manifestá, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa kos grandi mas ku e ku bo tin p'e, Señor. E ta kanando riba e kaminda. Danki, oh Señor, ku bo lag'é konosé e potenshal di abo den dje, ke sa e posi ke sa e propósito i e ta kanando den direkshon, Señor. Pasobra Tata, bo sa, Señor, ku bo manta riba dje, Señor. Pero laga su pia keda, su pianan keda gui'é, Señor, dor di Spiritu Santu na e boluntat di bo, Señor, oh Dios, ku ta komplendo kompleto den dje, Señor, oh Dios. Danki pa su kas, su ser kerinan tur, Señor, oh Dios. Danki pa kada un kos ku a bin riba su bida, kada un malesa, kada un doló, Señor, ku a bin riba dje, riba su ser kerinan, Señor, dor di e yaganan di Kristu Hesus i e sangernan ku a ser deramá dor di for di ser di Kalvario den su bida, Señor, oh Dios. Kos nobo lo sosodé den su bida, ruman. Tremendo, Señor, oh Dios. Danki Señor, oh Dios, pa e bida di un, e, e, e pastor aki. E pastor aki ta kanando tremendo, Señor. Danki pa tur lokual nobo ku bo tin den bida di Alson Rijsenburg. Mi ruman bendishonal bo ta e siman aki. Un siman nobo, yen yen di kos nobo pa bo. Nos di ministerio mi ta bendishoná, ta deseá ku e gloria di Dios Ta riba bo, ruman. E arka di Dios ta den bo kas, i bo ta ser protehá. Bo kas ta protehá dor di e kerubinnan ku ta protehá e gloria di Dios. E gloria di Dios ta ser protehá. dor di kerubinnan, Beibel ta bisa, anto e gloria di Dios ta riba bo. Unda ku bo yega, nada no por yega serka bo. Pasobra manera Salmo 91 ta bisa, lo bo tin e outoridat di karkanda riba e kolebra ku e skarpiñonnan, pasobra bo ta protehá bou di e hala di e Todopoderoso. Gloria na Dios! Bendishoná bo ta Alson. Risibí lokual ku Dios tin pa bo den si banki. Na Dios su debido tempu. Perseverá den fe. Gloria na Dios. Un siman bendishoná nos ruman. Awo Tata Santu nos a trese Julia Julie Isidoro dilanti bo trono Señor. Oh Julie gloria na Dios. Oh Julie bo ta bendishoná den siman ki Julie. Danki oh Dios ku e afsprak ku Julie a trapa ku abo Señor oh Dios e ta mantenere fiho. Danki, o Dios, ku el a tene duru na bo, Señor. Pasobra e sa ku forsa, ku sabiduria i konosementu tur ta bin fe bo, Señor. Danki, o Dios, ku Julio, Señor, a para firme, Señor, o Dios, ku nada, nada no por strob'é di lanta meinta shetor i bin na bo presensia. Danki, o Dios, p'e pas. Danki, o Dios, p'e sabiduria. Danki, o Dios, p'e Spiritu Santu ku a kuminsá manifestá den Julio su kas. Tata laga bo poder i bo outoridat, Señor o Dios, tuma kontrol kompleto di su bida. Tata, gloria na Dios pa lokual un dia bo ka kuminsá biba den dje, Señor o Dios. Danki, o Dios, pa su nonan ta su no i su sí ta su sí. Danki pa e outoridat di bo ka kuminsá krese den bida di Julie. Pasobra Julie sa, Señor o Dios, ku ta serka bo tur outoridat, tur kos ta bin di abo. Basta e permití e Spiritu Santu den su bida i den su kas. Gloria na Dios! Tata Santu danki Señor o Dios, nos yama bo danki o Dios pa e pas di abo ka reina riba Julio su bida den e siman di dieseis september ki 2024 o Dios. Riba su riba su bida en su kas, riba su yu, su nietunan, o su ser kerí Jendel lo ta bendishoná. Jen danki pa kuminsa transformashon ku a kuminsa den Jendel su bida kaba o Dios, pasobra el a kuminsa haña kaba ku algu a sosodé ke no ta komprendé ta unda ta kiko, pero danki di Dios Señor o Dios ku ta abo Señor o Dios. Ku ta tra ku a transformá Shandy i transformá Julie ku nan kas ta un kas nobo guiá dor di bo Spiritu Santu, Señor o Dios. Danki pa bo gloria ku ta manifestá den bida di nan den nan kas. Danki, o Dios, ku e sanger, Señor, dje lamchi ku a ser deramá i a ser proklamá riba nan kosen, ku nan porta, ku nan bentananan. Danki pa tur spiritu, spiritu mal a pasa forbei. Danki pa e outoridat ku Julia, Julie ta pará na porta komo, komo atalaya. Manera riba muraya di Jerusalem ta wak chaleu i e desitimentu spiritu ku bo dun'é. Gloria na Dios! Bendishoná bo ta, Julie. Un siman nobo yen di bendishon bendishon pa bo, nos ruman stimá. Gloria na Dios! Tata Santu, o Dios, den mainta ki, Señor, o Dios, nos a trese mensahero di Cristo dilanti bo trono. Gloria na Dios! Mensahero di Cristo, danki o Señor o Dios pa e autoridad riba su bida. Danki pa e paz Señor o Dios riba su bida, riba su cas, riba su ser kerinan Señor o Dios. Danki o Dios cu tabata Dios Señor o Dios cu bo a planta algo tremendo den dje. Danki pa su ministerio Señor o Dios. Danki pa e Porque el a acepta bo, Señor, gui'é, oh Dios, danki pa Spiritu Santo, Señor, oh Dios, cu ta gui'é, Señor, oh Dios, den e nomber di Yeshua HaMashiach. Danki pa mis, mis, mis mensahero di Cristo, Señor, ora e para na Brionplein, unda ke para, ki ora ke para na Brion, Brionplein, Señor, algo lo sosode, almanan lo converti. Danki pa e yamada ke tin, danki pa e vision di dje, Señor, danki pa cos grandi cu ta sosodendo den su bida, Señor. Danki, o Dios, pa ora nos bini Kòrsou aki, Señor, e portanan ka habri, Señor, ku nos por tuma kontakto kuné, Señor. Danki ku bo mustra nos kaba e kaminda ku nos tin ku kana ora nos yega Kòrsou aki. Danki, o Dios, pa bo pa ministerio di mensahero mensahero di Kristu. Tata, danki, o Dios, pa kada un palabra, Señor, o Dios, ku el a papia, Señor, alga sosodé den bida di e rumannan, Señor. Danki, o Dios, pa unda ku el a yega, Señor, nan a mira Kristu, Señor. Nan a mira bo evangelio, Señor. Danki, o Dios, pa e homber ke ta, Señor, transformá kompleto, Señor, komo, komo manera Isaías, Señor, Isaías 45, 2 ku 3, Señor, o Dios, ku bo bai dilanti dje, habri e porta di heru, basha bari bròns abou, pa yega te na e tesoronan di skuridat, Señor, o Dios, pa nan por bin den e lus. Danki, o Dios, pa e yamadanan grandi riba su bida. Danki, o Dios, ku e poder di abo ku ta sali for di su boka, o Dios, ku tur dia lo dobla, tur lenga lo konfesá. Bendishoná lo ta mensahero di Kristu. O Dios, bendishoná lo ta Wespin. Bendishoná lo ta su komunikashon ku Harry, Harry Daron. Gloria na Dios p'e testimonio di Harry Daron, p'e testimonio di mensahero di Kristu, ku huntu nan ta forma un poder den e nòmber di Yeshua Mashiach. Tata, abo so por hasi e kos ei. Bendishoná nan ta na Kòrsou. Nan lo ta e lus. E lus ka resplandesé ora Hesus a kabi sali fei desierto i el a bai kaminda el a lanta na yon. Buki Lukas skibió, El a yega, ora el a yega na e pueblo di skuridat i e stat di morto, ku ora Hesus a yega promé ku el a papia, e lus a resplandesé. I di dos el a bisa, Arepentí! Danki pa e palabranan grandi ku lo sali fei mensahero di Kristu i Harry de Rongnan ki tur su bida na Kòrsou. Bendishoná nan ta! Oh, gloria! Gloria na Dios! Tata danki, o Dios, pa nos rumannan tur na Kòrsou ku ta huntu ku nos awor ku di ora aki, Señor, o Dios, pasobra mainta tur mainta, mainta, hopi, hopi di nos ku ta traha afsprak pa lanta mainta pa hasi orashon, pero hopi ta nonshalant. Pero danki ku bo buta nos komo ministerio mi ta bendishoná. Ami ku mi kasá pa nos lanta den mainta aki anto forma e kurpa bèk, pasobra fe mainta ku bo lanta, Bo lanta den presensia di Dios ku orashon, lo bo tin un dia bendishoná. Lo bo tin un dia ku Dios. Lo bo tin un dia kompleto den komunion ku Dios. Lo bo tin un dia ku Dios revelá su mes na bo. Lo bo tin un dia ku hopi bista spiritual. Ta p'esei nos ta prepará nos mes di ta huntu ku nos rumannan tur. Pasobra e revelashon ku Dios duna nos di lanta mehinta i enkurashá e pueblo, manera Efesonan ta bisa, Uni e kurpa bèk. Pasobra hopi lo ser yamá komo apòstel, profeta, profeta i evangelista i tur, pa fortifiká e kurpa, pa no mester ta manera holi lamá mas. Efesonan kuater diesun bai kuater diestres ta papia ku no mester ta manera holi lamá mas, pa nos fortifiká e kurpa den último tempunan aki. Pasobra na Efesonan sinku ta bisa, E ta seka di bini, anto ora e bini bèk, e ke haya e kurpa ku ta nos, sin mancha, sin plooi, sin nada. Ta p'esei awe, awe no, awe meinta, den e meinta ki dieseis di sèptèmber, mi nos ta bini huntu konhuntamente i para firme pa nos tur su ruman den e nòmber di Yeshua Mashiach. Gloria na Dios, nos a trese Agnes dilanti e trono di Dios. Tata Santu, danki Señor. Danki pa su bida. Danki pa danki ke la lanta sano i salvo den mente aki. Danki pa e pas i danki pa tur dia bo ku ta tuma tuma lugar den bida di Agnes na e debido tempo. Danki o Dios ku bo siña Agnes ke tin ku persevera den fe pasobra tur kos ta den bo man kaba Señor. Danki o Dios pa pa e poder di abo den mente aki e zelo ku tin ke la bin huntu ku nos den e presensia di Dios. Danki o Dios den bo presensia e presensia den bo presensia tin e trono e trono di gloria E trono ta di tur kos. Ta p'esei, Tata, ora ku laga nos toka e adorashon, e adorashon awor ke Señor o Dios pa nos drenta den bo palasio, bo palasio, bo trono, e plenchi di bo palasio. Anto e tennan tin e trono, e trono di sanashon, e trono di salbashon, e trono di bendishon, e trono di prosperidat, e trono di sabiduria, e trono di konosementu ta kiden. Ora bo lanta meinta, bo bin den e presensia ku gradisimentu den e palasio ku alabansa. Algu sosodé na nomber di Yeshua. Haleluya! Danki, yama Dios danki den mente ki rumannan. El a permití nos drenta den bo presensia ku alabansa. Ku gratitut, Salmon Shen, nos tin ku drenta asina ki pasobra den su palasio, su presensia, einan e trono ta. Pa bo drenta einan, bo tin ku pasa den su presensia, bo tin ku kuminsá dil ku hopi kos. Anto nos ta mainta aki pa enkurashá otro drenta e dia den su presensia. Nada, nada no por para dilanti nos e dia kompleto. Gloria na Dios! Ku gratitut den su palasio. Ai, ai, ai! Pa duna bo honor, santifiká bo nòmber i pa kan. Aleluya! E ta nos Dios. Un tin riba dje. Un tin riba dje. Mi ta stima bo. Dushi no den e mainta asina ki ora nos lanta den e mainta asina ki segun e simannan tur ka bai nos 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 tur ta ta huntu e mainta. Mi tin sigur hopi di nos tin hopi tempu sin lanta mainta den mesun ora sin ku orashon. Pero Dios a buta nos awor ki pa ta huntu. Anto nos lo bai enkontra i konosé tur e bendishonnan ku tin. Segun nos ta bai ora luna den luna fu ai dren un ai ta siente kos aki oh gloria na Dios! Nos ta perseverá den fe tur mainta rumannan p'e gloria. Nada nada no por stroba e kos aki. Nada, nada. Ni trabou, nada, nada, ni soño. Suma e poder di Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Tremendo. Aleluya. Santifica bo nomber y pa Aleluya. Santifica bo nomber. Dios. Ta stima bo. Aleluya. Sí, Señor. Duname gloria. Santo Dios, aleluya, bo gloria, Señor, oh Dios. Oh Tata Santo. Ku nos por drenta meintas kin i huntu delante bo trono, Señor, oh Dios. Tata, na e momento ku Señor nos trese Idelma, Idelma de la Noy delante bo trono, Señor. Danki, oh Dios, pa bida di Idelma, Señor. Danki pa e siman ki, oh Dios, Idelma, Señor, dia dieseis di sèptèmber ku ta dia djawe ka lanta bendishoná. El a lanta den meinti ki, Señor, buskando bo presensia, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa tur kos di abo, Señor, den meinti ki den bida Idelma, Señor, ku e pas di bo a reina riba Idelma su bida, den su kas, den su pres, den, den su presensia, Señor, oh Dios. Pas di bo, Señor, riba su yunan tur, Señor. Unda ke yega, Señor, oh Dios, bo gloria lo manifestá, Señor. Danki pa sabiduria i konosementu den e dia dje awe i e siman nobo aki den bida di Idelma i su, i su ser kerinan tur. I su kas kompleto, Señor, oh Dios. Pa bo palabra ta prioridat den kas di Idelma. Idelma de la Noy lo bo tin un dia bendishoná. Permiti Dios, permiti Dios drenta den tur kos di bo bida. Gloria na Dios, aleluya. Aleluya, aleluya. Gloria na Dios, sí Señor, oh Dios. Fuerte aplauso de menta. Aleluya. Como aplauso bisa. Sí, gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Perdona tu gloria. Aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Y pa canta. Oh, gloria na Dios. Gloria na Dios, aleluya. Tata Santo, danki Señor, oh Dios. Danki Señor. Oh Dios, aleluya. Tata, danki, oh Dios, pa nos ruman, alman, aleluya. Danki pa nos ruman Ansha Wensa, Señor. Oh, Ansha, bendiciona bo ta, Ansha. Danki, Ansha, pa dia di a dia di awe, Señor, oh Dios. Danki, oh Señor, oh Dios, pa dia 16 september ki, Señor. Ansha lanta, Señor, oh Dios, bin den bo presencia, Señor, oh Dios. Den bo presencia, Señor, oh Dios, mane, mane adoracion ta bisa. Den bo presencia bo, bo reino lo ta, Señor, oh Dios. Bo reino, bo, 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 bo trono lo ta, Señor. Bo trono, Señor. Oh, Tata. Danki, oh Dios, bo trono di sanacion. Bo trono di sanacion, di sabiduria y conocimento, Señor, oh Dios. Danki Señor, oh Tata, Señor, oh Dios, ku Asha ta huntu ku nos den mente ki, Señor, oh Dios. Ku bo boluntat, Señor, bo boluntat, no su mes boluntat, Señor. Oh Dios, danki pa e boluntat di abo, Señor, oh Dios, ku el a lanta. E boluntat di abo ku ta un forsa, Señor, ku el a ñe i el a lanta den mente ki di ta huntu ku nos den bo presensia, Señor, den bo, den bo palasio, dilanti bo trono. Tata, laga e risibí tur lokualnan ku bo tin p'e de dia djawe. Den e gloria, gloria na Dios. Gloria na bo nomber, Señor, oh Dios, pasobra, Señor, oh Dios, bo pas lo reina riba Ancho su bida, su kas, su yunan. Den tur kos ke lo hasi, Señor, oh Dios, transformando poko poko, manera bo ke, Señor, no manera e ke. Tata, danki, oh Dios, p'e boluntat. Kaminda tin un boluntat tin un kaminda. Anto tin un kaminda bon p'e, Señor. Danki ku bo ta buta nos pa nos por sigui enkurashá nos ruman stimá, Ansho. Ansho, Dios stima bo. Nos ta pidi Dios, Tata, nos ta pidi bo, Señor, oh Dios, dun'é forsa, sabiduria. Tata, spiritu di sanashon bini den su bida, Señor, oh Dios. Tata, bo a bisa, Señor, oh Dios, Den bo reino, Señor, nos por bati, lo bo contesta. I lo, nos lo grita lo bo habri. Tata laga ansha konosé bo reino mas i mas, Señor, o Dios. Pesa ku tur kos ta bin dje nan, Señor, o Dios. Tata, ta bo ta esun ku a kria ansha. O Tata, hal'é mas serka di bo, Dios. Hal'é mas serka di bo pa bo boluntat bira mas grandi den su bida, Señor. Pa bo biba den su kurpo, pasobra bo kurpo, su bida, bo bida, su bida ta bo kas, Señor. Ta bo kas, Spiritu di Dios. I kos bon su tin ku kontinuá den su bida. Den e nòmber di Yeshua nos yama bo danki pa e bida di Ansha. Ansha, bo ta bendishoná den mente aki, nos ruman. Oh, lo bo bai gloria pa gloria, Ansha. Unda ku bo yega wes, unda ku bo yega, poko poko lo bo mira e kambio. Dios mes ta kitando tur lokualnan ku bo mes no por kita for bo bida. Permití Dios hasi eseinan. Bo ta muchu bon hende, pero awe yega momento pa bo ta bon hende den bista di Dios. Den bista di Dios. Sirbiendo, un sirbidó di Dios. Bendishoná bo ta, ruman, di dia e dieseis sèptèmber aki, e siman nobo aki. Bo kas, bo ser kerí, bo yunan, bo nietonan, tur stima bo, pasobra Dios ta ministrá dor di e yunan na e grandinan. Manera Beibel ta bisa den buki Joel, den buki Joel dos binti ocho, ku den último tempunan Dios lo derramá su Spiritu Santu riba tur sa karni. Riba e muchanan lo ministrá riba hende grandinan. E yunan, Dios ta ministrá dor di nan, i dor di nan transformashon ta bini den bo bida. Gloria na Dios. Danki Señor. Ansha un dia bendishoná, bo tende? Abo i bo kas i bo ser kerínan tur. Tur kos ta bin segun Dios su tempu. Aleluya. Tata Santu, Señor, bo danki, o Dios, pa nos ruman Melvin. Gloria na Dios, Señor, o Dios, danki, o Dios, pa 16 september aki. Melvin tambe lanta den bo presencia hunto cu nos. Pasobra e sa tambe di, di e presencia meinta trempan aki, nos ta drenta den e palacio caminda bo trono ta, Dios. Y dilanti na bo trono tin tur bendicion, tur cos bon. Anto cos bon di Dios henter dia bo tin cu lanta cu Dios fe meinta. Nos yama bo danki, Señor, o Dios, pa Melvin su bida, Melvin su cas, su ser kerinan tur, su trabou, tur cos, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku bo lant'é, Señor, o Dios, ma e poder di bo a manifestá un ta su mes boluntat. Danki, o Dios, ku e tambe ta siñando huntu ku nos tur mente shetor lanta pa hasi orashon. Laga e bira un parti di su bida, Señor. Laga e bira un parti di su bida ku e no despues e no por sin hasi orashon shetor mas. Laga e kustumá, Señor, o Dios, hasiendo orashon tur mente, Señor, e bendishonnan ku bo ta ku bo ta trese den nan bida, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pasobra e bendishonnan, Señor, o Dios, ta den bo presensia ta, Señor. I ora nos planta mente asina ke, Señor, den bo presensia, Señor, nos lo tin henter dia un un komunion íntimo ku bo, Señor, pasobra bo ta Dios ku bo palabra ta bèbè shi. Bo ta Dios ku bo bo ta Dios di Alfa i Omega. I ku nos a kuminsá mente den bo presensia, e lastu palabra tambe lo ta tambe lo bo tene ora ora dia kaba. I lo bo protehá nos, bo angelnan lo protehá nos, niun pèst, Nada no por bini riba nos henter dia, Señor, pasobra nos ta bou di bo ala, pasobra nos a kuminsá e dia den bo presensia. Nos yama bo danki pa e bida di Melvin, ku ta protehá bou di bo halanan. Nada, nada ku no ta di bo no por bin serka di Melvin, pasobra Melvin ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios! E dia di Melvin a habri su kas, su ser kerinan tur lo ta bendishoná. Gloria na Dios! Tata bo ta santu! Trese santidat den nos tur su bida. Apartá nos fe dje pueblo. Apartá nos fe tur kos ku ta malu. Awe Dios tin un bon palabra ku ta di ku ta di Proverbionan 13 versíkulo 20. Tremendo ta. Aleluya. Tata a tata alehá nos for di tur lokual ku ta di mundu. Tur lokual ku ta abou di nos òf pareu ku nos. Tata duna nos e komunion, e amistatnan ku ta mas altu ku nos pa trèk nos mas ariba. Amen. Pasobra nos ta dil hopi den den hendenan pa yuda hende, pero awor Tata nos ke nos ke yudansa di abo. Nos ke yudansa di abo, Señor, pa nos yega kaminda bo ke pa nos ta. Pasobra e tempu ta korto. Pasobra ora bo presentá bek, Tata, nos mester ta kla. Tata, den e nòmber di bo Yeshua Mashiach, Señor, nos ke ta santu, Dios, aleluya. Siña nos perseverá na e kaminda ei, Tata. Siña nos, awe e palabra, awe e palabra ta tremendo. E palabra ta, ta di Proverbionan, kapítulo diestres, versíkulo binti. Mi ruman, tremendo e ta. Gloria na Dios. Aleluya. I mi ta resea. Amen. Aleluya. Capítulo 13, Proverbio, anto versículo 20. Tende kiko ta bisa aki. Esun ku anda ku hende sabí lo ta sabí. Ku bo ta anda ku hende sabí, bo ta sabí. Pasobra destrukshon ta bini ora bo anda ku hendenan ku ta bai bo, malechor, ku tur hendenan ku ta hasi malu. Pasobra mientrastantu ku bo mes no ta kla den presensia di Dios, bo no por yuda niende. Bo tin ku para, bo mester ta standvastig den e Reino di Dios, anto bo por yuda un ku nesesidat. Anto no ta boso tampoko, semper bo mester ta un òf dos, dos òf tres. Amen. Pero, tende kiko ta bisa no na versíkulo 20, esun ku anda ku hende sabí lo ta sabí. Mi ruman, esun ku anda ku hende sabí lo ta sabí. Ki ora bo ta sabí? Ora bo ta anda ku hende sabí, mas sabí ku bo. Amen. Pero so ku bo anda ku hende bobo, Bo ta keda bobo, anto bobo ta hiba na destrukshon. Amen. Bo por desaroyá den kos bon, foral kosnan spiritual. Ku bo ke krese den spiritual, bo mester tin hendenan spiritual pa bo bai om kuné. Ku bo tin amistat ku, Beibel ta bisa, mundu ku spiritu no por bai om. Bo mester ta spiritual. Pa bo tin amistad pa nos, ami ku mi kasá nos ta pastor, nos ta enkurashá disipel hopi hende di mundu pa transformá. Pero ku ku nos mes no ta transformá, nos por yuda niun a transformá. Bo mester ta transformá pa bo por yuda un hende mas abou ku bo. E hende mas abou ku bo mester mira e Kristu den bo, anto e ora ei pa e e por Bisa mi ke ta mane bo. Amen. Komprendé pidi bon. Amen. Anto e ta bisa na e despues ta sigui bisa na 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 20 mes ma e kompañero di hende bobo lo sufri. Ke mende ku bo tin amistat ku hende bobo, sufri bo ta sufri. E kompañero ta bisa. E tin mihor mester bisa, Esun ku anda ku un hende sabí lo ta sabí, pero esun ku anda ku un kompañero bobo lo ta bobo. Gloria na Dios! Mi rumannan, laga nos anda ku hendenan ku ta sabí so. Amèn. Mi ruman, laga nos trese e nos ruman dilanti e trono di Dios ku ta. Nos ta trese, nos tin un ruman pa nos trese special aki dilanti e trono di Dios. Let me wak. Nos ta trese nos ruman de Caster. Aleluya. Gloria na Dios, ruman. Nos ruman de Caster, bo ta dilanti e trono di Dios, bo ku sema Dios, danki ku bo lanta e mente aki ku nos. Danki, o Señor, ku e ruman ka lanta mente ku nos, Señor, o Dios, pa e risibi tur lokualnan ku bo tambe ta tin, bo tambe tin. Dilanti bo trono. Danki ku Naira de Castro, Señor, o Dios, a lanta den bo boluntat den mente ku Señor bin dilanti bo trono, ku no bin den bo presente ku nos, pe drenta den e palacio, Señor, o Dios, kaminda bo trono ta, Señor. Danki, o Dios, p'e pas di abo ku a reina riba su bida den dia djawe. Danki, o Dios, pa su bida, Señor, o Dios, lokual ku bo planta riba dje den dia djawe, Señor, o Tata, e pas lo flui den su kas i riba su ser kerinan, Señor. Danki pa unda ka yega Señor o Dios riba e dieseis september aki e siman nobo bendiciona aki Señor o Dios cos nobo lo tin na su bida Señor lo ricibi cosnan nobo di bo Señor danki pa unda ka yega Señor o Dios nan ta mira tur hende nobo Señor danki pa transformacion di bo di bo palabra Señor cu a cu a bini den su bida Señor danki pa cada un adoracion cada un cos cu a ser toca den su bida Señor algo nobo a sosode Señor Tata den e nomber di Yeshua Hamashiach nos yama bo danki pa e dia djawe Señor o Dios. Ku nos ruman Nahaira de Caster, oh Dios, lo tin un dia bendishoná, Señor. Tata, kada un malesa, kada un doló, kada un kos ku a bin riba su ser kerina, Señor, oh Dios, nos a deklará e sanger di Cristo ku a ser deramá for di ser di Kalvario, ku a bini den nos direkshon, Señor, oh Dios. Nahaira de Castro, su ser kerinan i tur lo risibi sanashon. Danki pa e boluntat di bo, Señor, o Dios, ku ta kumplí, ser kumplí den dia djawe, ku e lo tin un komunion íntimo ku bo den dia djawe, i e lo tin un dia bendishoná, Señor, o Dios. Danki, o Dios. Pa bo poder maraviyoso den mente aki. O Tata, danki pa e komunion ku na Jairo de Castro lo tin ku bo de dia djawe. I lo, i lo, i lo ta bendishoná. Den nomber di Yeshua. Aleluya. I no lubidá mi rumannan tur. Amistat ku hende bobo ta hiba bo na destrukshon. Beibel ta bisa esei. Den buki Proverbionan djes tres kapítulo 20 ta bisa, Amistat ku hende sabí ta hasi bo sabí. Anto ku nos papia di sabí, ta sabí den kosnan spiritual promé. Sabiduria ta bin di Dios. Anto e sabiduria di Dios spiritual promé, anto outomatis lo bo ta kontrolá tur kosnan natural. Lo bo tin hopi sabiduria den kosnan natural. Pasobra spiritual, ora bo tene promé, Dios ta bai promé ku bo kaba prepará tur kos natural. Mester tin e spirit, e, e sabiduria spiritual promé. Anto ora Dios a tuma bo bida den ku over, tur lokual ku bo tin ku hasi, el a bai hasi nan prepará e kaminda pa bo. Pero ku bo no tin e, e, e sabiduria spiritual, bo ta bai ora ku bo mes forsa. Nee, ta un bataya bo tin. Bo tin ku tin e sabiduria spiritual promé. Konosementu di Dios su palabra den su presensia tur meinta. Buska e adorashon, buska e gloria di Dios, buska Dios pa konosé mas de, mas de serka. Anto e ora ei, e sabiduria natural, Dios ta bai promé ku bo kaba. Pasobra bo a laga Dios posishoná su mes den bo bida. Anto Beibel ta bisa, bo bida no ta di bo masha tempu, bo bida ta di Dios. Amen. Anto einan mi ke bisa tur mi rumannan, laga Dios tuma su posishon den su kas. Su bo bida ta su kas. Lag'é tuma su posishon ei den awor. Pa e sabiduria di dje, pa e promé ku e lokual ku bo ta bin kuné di abo. Amen. Pasobra bo no tin nada mas, tur kos ta di Dios. Gloria na Dios. Nos stima Dios. Nos ta stima ruman komo nemi, rumannan komo nemi. E sabiduria di Dios, e sabiduria divino, ta esei ta trese transformashon. Anto e transformashon divino ta tremendo, no? Pasobra bo no ta di e mundu aki mas. Anto tur kos ku bin di e mundu, baña, baña desertimiento ku bo sa presis presis ki ta bon, ki ta malu. Amen. Gloria na Dios. Dios ta bon. E misericordia di Dios ta pa semper. Aleluya. Semper. Y Señor. Aleluya. Señor, bo ta bon. Y ten misericordia. Aleluya, sabiduria. Danki pa bo sabiduria, Señor. Y tur cos di abo, Señor. Bo ta bendiciona, Dios. Aleluya. Un tin mas ku bo tata den momento ki Señor o Dios nos a trese Shaneska dilanti bo trono di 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 gracia Señor. Nos a trese Shaneska Señor den mente ki Señor o Dios. Den e mente ki tata danki pa Shaneska su bida. Danki o Dios pa tur lokual nan di abo Señor riba Shaneska Señor o Dios den mente dje seis september ki Señor. Danki o Dios ku Shaneska tin un privilegio i el a rekonosé ku ta bo presencia ta mas mihó ku tur kos Señor. O Dios, pasobra el, el lo tin un komunion íntimo ku bo henter dia. Danki, o Dios, ku Shaneska disidi, Señor, ken ke nada mas di mundu ke el di bo so. Danki pa lokualnan ku bo tin pa Shaneska den su bida den, den e último tempunan ku bo revelá bo mes na dje, Señor. Tata, nos ta resa pa e momento ku e pas di abo reina riba Shaneska su bida, den su kas. Riba su ser kerinan, Señor, ke tin un dia bendishoná, Señor. Danki, o Dios, e dieseis sèptèmber ku Shaneska lo ta bendishoná. Unda ke yega, unda ke bai, kiko ke papia, nan lo bira bo gloria den su bida. Danki, o Dios, pa e poder di bo maraviyoso, Señor, o Dios, ku ta bai dilanti Shanesco, Señor, i prepará e kaminda. Danki e portanan ku tin ku ser será, Tata, pa sera nan, pa Shanesco su kaminda bira mas fásil e por kan yega kaminda abo ke pa yega. Bendishoná, Señor, ta, Señor, o Dios. Pa tur lokualnan ku ta bin riba Shanesca ku no ta di bo, Señor, bo mes ta dil ku nan, pasobra Shanesca entregá su bida kaba na bo, entrega total. Nos yama bo danki pa lokualnan di abo, Señor, ku ta kontinuá den bida Shanesca i e lo tin un un dia bendishoná awe. Shanesca lo bo tin un dia bendishoná awe. Gloria na Dios. Laga nos tres nos ruman stimá Lutmila Medani dilanti e trono di Dios. Oh, Tata, bo konosé Lutmila su kurason. Bo konosé e e persona. Tata, danki ke el a aseptá bo biba den su kurason. Danki, oh Dios, pa e siman nobo ki, Señor, oh Dios, ku nos tur a drenta den dje, Señor, oh Dios. Huntu, Señor, ku Ludmila tambe huntu ku nos, Señor, o Dios. Den e meinta djaluna dieseis di sèptèmber aki, Señor, o Dios, ku bo gloria ta manifestando riba nos tur, o Dios, i nos, o nos ta sinti bo poder, Señor. Danki, o Dios, pa Ludmila den meinta aki, Señor, o Dios, tambe a risibí bo pas kaba den bo pas ta reinando riba su bida i den su kas, riba su ser kerinan tur, Señor, o Dios, riba su yunan tur, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa protekshon di e angelnan poderoso di bo rònt su ser kerinan tur, Señor, o Dios. Danki pa e kaminda, Señor, ku bo tine, Señor, ku ta kanando riba dje, Señor. Mas sabiduria i konosementu ku el a risibí di bo, Señor. Danki, o Dios, pa kada un kos di abo ku a bini den su direkshon, Señor, ku e ta protehá bou di bo halanan ku tin e outoridat di kana riba nan, Señor. Danki, o Dios, e palabranan ku sali for su boka semper ta pa engrandesé bo nòmber i splika kon bon bo ta, Dios. Danki, o Dios, manera abo a hasi den lo mira su bida, Señor, o Dios. Hende un por a hasi, Señor, pasobra mayor tempu el a bai trae hende, Señor, o Dios. No por a yega niun kaminda ku abo ta ke, Señor. Pero awor ku el a konosé bo, Señor, el a kuminsá mira e bonnan, el a kuminsá mira bo gloria. Awor ku el ta dediká tempu den bo presensia, el a kuminsá mira bo gloria, el a kuminsá mira bo grandesa, el a kuminsá eksperensiá bo dolsura, el a kuminsá eksperensiá, Señor, kos bon so, Señor. Ta p'esei nos stima bo danki pa perseveransia den fe. Danki, o Dios, pa kosnan grandi ku bo ta hasiendo den su bida. Danki, o Dios, pa e promesanan di bo ku O Tata, danki, o Dios, pa tur kos bo habri bentana di bendishon, Señor. Danki, o Dios, pa bo boluntat, Señor, o Dios, djariba ku ta bin riba dje, Señor. O Dios, no tin mas mihó ku abo. Abo ta e Dios ku di e shelu santu. Abo ta e Dios di Alfa i Omega den su bida, Señor. Fe den su, fe den bo presensia mainti ki te anochi e tar anochi, o Dios, abo ta e lastu palabra, Señor, o Dios, pasobra e komunion ku lo tin henter dia ku bo, nada, nada no por drenta ku no ta di bo, Señor. Gloria, aleluya. Gloria, aleluya, Señor. Bo ta bendiciona. Aleluya. Tata Santo, danki, oh Dios. Mira bo bida ta bendiciona. E dia djawe siman nobo ki september. Aleluya. Corazón limpi. Aleluya. Danki Señor, oh Dios, lo bo ta bendiciona Ludmila di e dia djawe. Gloria na Dios. Mi rumannos tur, nos tur conjuntamente den meinte aki sostenendo un pueblo di Dios mundialmente. Ruman, no ta rumannan tur, no ta e hendenan cu nos ta mira aki so ta hunto cu nos. Masha hopi mes patras di muraya, patras, tur. Con ke cu tin cuenta di no con ke pa nos pa mira nan, pero danki na Señor cu nan tambe ta den nos oracion. Nos ta reza pa tur y nan tambe tur ta e disciplina di lanta minta shetor cu nos. Nan ke wak ta ken, nan te wak ta con, nan te nan ke wak e cosnan prome cu nan laga Dios laga nan mira e cosnan di Dios. Pero nos ta reza pa tur, Tata Santo, den momento ki Señor nos nos ta trece tur e tur bo creacion Señor. Ku ta huntu ku nos awor aki, pero ku nos no ta mira ku nan ta huntu ku nos, Tata, laga ta un bendishon e e mainta ki ta pa nan tur, Señor. Meskos ku un bendishon, un bendishon pa nos, ku nos tur ku ta huntu i nos ta, nos ta den e bèrdat, huntu den un akuerdo, manera bo ke festa papia, Tata, nan tambe ta huntu ku nos. Pero poko poko, Señor, oh Dios, e bèrdat lo manifestá den nan, pa nan tambe por bin presentá nan mes i risibí e orashon pa nan situashon. Pasobra nan situashon, Señor, ta situashon ku mester orashon. Pasobra e bèrdat ta, ora ku bo no ni kuenta di duna i bo no por bisa bo nada. Pasobra bo ta biba e bèrdat. Anto e bèrdat ta e presensia di Dios. No por skonde p'e. Nos no por skonde p'e presensia di Dios. Ata nos dilanti Dios aki, dentro den su palasia, ku kurason limpi. Anto pa na den su palacio tin e trono, e trono di bendicion, prosperidad, salbacion, sanacion, tur cos. Hunto asina aki, berdad anto limpi dilanti e trono di Dios. Nos haci oracion pa hunto, nos ta papia hunto, nos ta sostene otro tur meinta. Mi rumannan. Patras tin mas hopi ku ta huntu ku nos awoki, pero nos ta resa pa nan. Yama Dios danki pa nan. Danki pa nan pasobra kòrda bon, muraya ku tur kos ta Dios ta basha nan abou. Nos por hasi orashon, nos por hasi orashon pa nan, pa nan, pero e boluntat ta keda di Dios, anto nan tin ku aseptá Dios. Hasi trabou den nan bida, amen. Pero ta p'esei nos yama Dios danki. Nos yama Dios danki konhuntamente, Señor, o Dios. Nos yama Bo danki, Señor, pasobra Tata, Señor, bèrdat ta hasi nos liber. E Palabra skibí, Señor, hasi nos liber, Señor. Nos yama Bo danki, o Dios, pa konhuntamente nos ta Bo dilanti, Señor, o Dios, i pa lokual ku nos ta risibí un ta pa nos. E evangelio, Señor, di Abo ku ser papiá den nos bida, e evangelio, e mensahe ku nos ta hiba pa e otronan. E otronan tur ku tin nesesidat, e otronan tur ku kontontu ku nos. Pero Tata, Bo gloria ku ta manifestá den mente ku Señor ta enkurashá hopi. Pasobra e disiplina tin ku bin bèk di e afsprak ku Dios ku nos traha tur mainta, di lanta shetor, orashon promé ku bai traha, promé ku bai skol, promé ku papia ku tur otro, ku tur hende, e orashon promé. Anto esei nos ta bai p'e, pa nos tur kuminsá komprendé ku Dios promé ku tur kos. Pa e dia bai den komunion ku Dios. Bo ta ser kuidá. Bo ta bou di e halanan. Amen. Gloria na Dios, Tata. Nos tur ta limpi. Bendishoná bo ta. Bendiboshoná bo ta, Señor, oh Dios. Tata Santo, danki, oh Dios, pa rònt mundu, Señor, tur kaminda, Señor, oh Dios, na Sint Maarten, na Kòrsou, na Aruba, Boneiru, New York tambe, oh Tata, tur kaminda, Señor, oh bèrg tur kaminda ku ta wak nos, Señor, oh Dios. Tur e rumannan overseas, long distance, tur, Tata bendiciona nan y duna nan mas zelo y duna nan mas forsa pa tambe ta hunto cu nos, pa nan keda hunto cu nos, pa nan keda hunto cu nos, pa nan keda hunto cu nos. Gloria na Dios, pasobra Bijbel ta ordo di Dios, anto cuenta duna na Dios. No tin ordo di niun hende, no tin niun organisacion, no tin niun club, no tin niun des, niun palabra cu bo bin stroba abo den e personal, abo como persona bin den e presencia di di Dios anto e boluntad di Dios. No tin nada di hende cu por stroba e comunion. Amen. Ta pesey nos tur ta hunto asina aki, anto lo ta un grupo cu ta creciendo tremendo. Danki Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, di bo boluntad, Señor. Y nos ta hopi contento, Señor. Nos ta bendiciona pasobra nos a cuminsa ricibi e frutanan caba di Dios diariamente. Diariamente. Nos yama Dios danki. Nos yama Dios danki. Oh Dios, Tata Santo, danki, Señor. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, Tata. Transforma. Nos corazón transforma, oh Dios, aleluya. Por bendicionar. Bendicionar, Señor. E dia ta di bo, Tata, bendicionar, Señor. Abo, Dios, tur honor y gloria ta di bo, Señor. Danki nos Dios, aleluya. Oh, sí, Señor. Danki, Señor. Oh, Dios, sí, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Oh, aleluya. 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 Aleluya, sí, Señor. Gloria na Dios. Danki pa Señor den mente aki. Oh, danki pa sosten. Nos a sostene otro, mi rumannan. Aleluya. Oh, Dios. Danki, oh Dios. Oh, nos oracion, Rey. Aleluya. Oh, Santo. Santo Dios, aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Danki, Señor. Aleluya. Danki Dios. Oh Santo. Santo. Danki Señor. Aleluya. Danki, Señor. Danki nos Dios, aleluya. Oh, sí, Señor, aleluya. Danki, mi Señor, oh Dios. Danki, Señor. Aleluya. Aleluya. Dios me ama, se me mira mi man. De mi tristeza, mi Aleluya. Gloria a Dios. Fuerte, mi ta débil. Ora Maria Lisa sin mi no ta nada. Mi ta alcanza lugar imposible. Mi ta bira un vencedor. Mi ta sintiendo mi forza atacada. Ma bo presencia ta kinan pa renoba nan. Hiba mi mas aleu. Mi soñonan ta parce sin leu. Mi ta humano y mi no por ta perfecto. Señor. Hiba mi Mas aleu. Aleluya, Tata Santo. Oh Dios, aleluya. Aleluya, Señor. De mi tristeza, mi ta pidi atencion. Aleluya. Yuda mi sali afo. Ora mi kere mi ta fuerte, mi ta debil. Ma ora Maria Aleluya. Mi ta alcanza lugar imposible. Mi ta bira un vencedor. Mi ta sintiendo cu mi forza atacada. Ma bo presencia ta kinan pa renoba nan. Hiba mi mas aleu. Tur mi soñonan ta parce sin leu. Mi ta humano y mi no ta perfecto. Hiba mi mas aleu. Oh, gloria na Dios. Tata na mente ki Señor. Conjuntamente, oh Dios, nos a trece Curtly Sofia. Oh, danki Señor, oh Dios. Danki pa mente ki Señor, oh Dios, ku bo voluntad a ser cumplí den bida di Curtly, Señor, oh Dios. Tata, danki conjuntamente e grupo di oracion mi ta bendiciona ki ta bin ku Curtly, Señor, oh Dios, di e zelo ku lanta mente ki Señor. I ta huntu ku nos den bo presensia, Señor, oh Dios. Manera bo bisa, Señor, oh Dios, nos lo drenta huntu, Señor, oh Dios, den bo palasio, Señor, oh Dios, kaminda bo trono ta. Asina tambe Kutli tambe lo drenta huntu ku nos, Señor, oh Dios, pa e risibí nan tur lokualnan bon ku bo tin p'e, Señor. Danki, oh Dios, p'e hende ke ta, Señor, oh Dios, i danki pa ta kumi transformashon den su bida, Señor. Danki, oh Dios, ku awe bo palabra, Señor, i bo boluntat lo bira prioridat den su bida, Señor. Danki, o Dios, pa den bo presencia, Señor, cu lo cuminsa cu nos, Señor, o Dios, y bo paz lo reina riba dje, riba den su cas, y riba su ser querinan, Señor, o Dios. Danki pa e dia dieseis di september awe cu Kurt lo tin un dia bendiciona, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e caminda cu e ta canando, Señor, o Dios, ta un caminda bendiciona, Señor. Danki cu bo cuminsa disdi aba caba den su bida, Señor, tur locual cu ta bon cu malo, Señor. Danki, o Dios, bo ta e comienso y final den e dia di. Kurt mi Señor o Dios awe. Awe Señor o Dios, Kurt unda ke yega Señor o Dios, nan lo kuminsa mira algu nobo den su bida Señor. Pasobra bo palabra no ta bai bin bashí Señor, bo palabra kaminda bai algu mes sosodé Señor. Danki pa e kosnan nobo ku Kurt lo kuminsa risibí i eksperensiá. Den su bida foi dje awe ku ta dje seis september Señor. Danki p'e kaminda ku bo tin p'e kanda riba dje Señor. Esei a sa kaba Señor pasobra mi sa ku ta lanta den bo presensia ku orashon ku kos den Señor o Dios di abo i kos lo bai bon kuné. Tata dun'é e zelo tambe pa ta huntu ku nos tur mainta Señor. Tur mainta den orashon ku nos Señor pasobra Dios E momento mainta ke Señor nos ta bin hunto Señor pa enkurashá otro pa nos kuminsá kustumá bèk di hasi orashon tur mainta, pa nos kuminsá bèk di bai den bo presensia, pa nos kuminsá bèk promé ku nos bai traha, promé ku nos bai skol, unda ku nos tin ku bai mainta trempan, promé ku nos bai studia konai, yama Dios danki pa bida, yama Dios danki pa pa rosea, yama Dios danki. Ku el a bai nos dilanti i prepará e kaminda, hasi kos ta maklik pa nos, pa nos por ta bai su wale den ter dia. Amen. Gloria na Dios, Curtly. Lo bo tin un dia bendishoná awe, mi ruman. Ke ta ke bendishon. Gloria na Dios. Danki, Señor, o Dios. Danki pa kada un, kada un alma. Danki pa kada un hende ku bini, Señor, o Dios. Ku nos por resa ku nan konhuntamente. I e ta fortifiká nos i fortifiká tambe nos próhimonan. Gloria na Dios, Señor, e kosnan ke ta boso por hasi nan. E no por hasi nan. Danki pa forsa ku bo ta duna mi, ami ku mi kasá e kas aki kompleto, ku nos por ta bintikuater shete den bo presensia i para pa bo, Señor o Dios. Anto ora nos para pa bo, Nos ser kerina, nos próhimonan tur lo ta bendishoná, pasobra lokual ku sali fe nos, e riu di awa di bida ku sali fe nos, o Dios, ta insoportabel. Den e nòmber di Yeshua, aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Digno pa ricibi mi adoracion, Boso ta digno pa mi triste sacrificio. Dios, danki Señor, oh Dios, pa den mente aki, Señor. Danki, oh Dios, bo boluntad, bo gloria, Señor, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios, ku nos por trese, oh Dios, minati snow, minati snow bo dilanti, Señor. Tata, konhuntamente, Señor, oh Dios, e grupo di orashon ki mainta aki mi ta bendishoná nos tur huntu, ta bin trese minati snow, oh Dios, dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Pasobra un fe di ora ke tin e zelo ke el a lanta den mi ta buska bo presensia, pasobra Tata e sa ku tur kos bon ta bin di bo trono. Danki ku e tambe por drenta den e den e palasio di bo, Señor, dilanti bo trono, Señor, oh Dios, pa e por risibí tur lokualnan ku bo tin p'e den e dia djawe. Oh, Tata, danki pa e bida. Pa bida di Minati Snow, Señor, o Dios. Minati Snow, o Dios, lo ricibi cosnan nobo di Abo awe, Señor. Danki p'e pas di Abo cu lo reina riba Minati Snow su bida. O Tata, e pas cu lo reina riba su cas, riba su ser kerinan, Señor. Unda ke yega, Señor, o Dios, danki pa nan lo mira cos e e parti nobo cu a cuminsa crece den Minita Snow su bida. O Dios, bendiciona ta Minita Snow den dia djawe, Señor, o Dios, cu Bo presencia ta prioridad p'e. Promé ke lo kuminsá bai hasi tur kos, Señor, ke lo bo ta a bo presensia, bo bo palabra, bo orashon, bo alabansnan tur promé, Señor, o Dios. I asina, Señor, e lo risibí e kosnan bon ku bo tin p'e, Señor, o Dios. Danki, Señor, o Dios, pa e di e bida, pa bida di Minati Snow. Danki, o Dios, pa alabansa tur kos den su bida, Señor, o Dios. Pasobra Tata, su kurpo mes ta un instrument, Señor, o Dios, Kaminda abo ta biba den, kaminda abo ta manifestá ei den. Nos yama bo danki pa e poder di abo ku a kuminsá manifestá den bida di mi netis no, pasobra Dios, abo ta e Dios poderoso. Abo ta e Dios ku ta transformá. Abo ta e Dios ku a lanta nos den mente aki, no nos di nos mes, pero danki ku nos tur ta enkurashá otro di kuminsá hasi orashon bèk mainta pa nos por ta den bo presensia. Pasobra ta esei bo ke di nos, o Dios. Danki mi Señor. Pa minitis miniatis no. Bo tin un dia bendishonado wi ruman. Tata nos trese Estelin Scope dilanti bo trono Dios. Danki o Dios pa ne mente ki Estelin Scope tambe biniendo ku nos den bo presensia Señor o Dios. Wanneer bo ta bisa den bo palabra Señor unidat tin forsa Señor o Dios. Unidat ta e kurpa. E kurpa di Cristo, Señor. Danki, o Dios, pa lokual di abo nan tur ku ta manifestá kaba den bida, den su kas, den kas di Atlinsko, riba su ser kerinan, Señor, o Dios. Danki, awe dje seis sèptèmber, Señor, o Dios, ku ta e dia, Señor, o Dios, ku kos nobo lo kuminsá manifestá den Atlinsko su dia, su bida. Danki, o Dios, pa bo palabra ku a bira prioridat i bo presensia, Señor, o Dios, i ke ta huntu ku nos mainta, Señor, o Dios. Danki, Tata. Danki Tata ku abo Señor o Dios ku a lanta ku a tata huntu ku nos den mente ki Estelijn Scoop tambe huntu i nos a bai den bo presensia Señor o Dios. Nos a bai kuné Señor pa dilanti di bo trono Señor pa risibí kosnan di bo so Señor o Dios. Danki Señor ku Estelijn Scoop Señor o Dios lo tin un dia bendishoná su ser kerinan tur Señor o Dios i kaminda ke yega Señor nan lo kuminsá mira algu nobo a kuminsá sosodé den su bida. Bendishoná ta Estelijn Scoop Señor e i tur su ser kerinan Lo tin un dia dieseis sèptèmber bendishoná ku abo Dios lo ta prioridat den nan bida Señor. Ku tur lokual ku sosodé Señor nan ta protehá ku e angelnan di bo. Nan lo ta bou di bo, bou di bo halanan Señor i nada ku tur kos ku tur lenga, tur palabra, tur kos tropes ku a lanta bin den e direkshon di Estlin Scope, Tata nan lo ser kondená dor di abo den e nòmber di den nòmber di Yeshua Mashiach. Danki Señor pa bida. Ruman lo bo tin Estelin Scope, lo bo tin un dia bendiciona awe. Gloria na Dios! Nos ta trece Janet Chirino. Janet Chirino, aleluya. Danki Señor. Danki pa bida. Danki pa bida, Señor, oh Dios, di Janet Chirino. Danki pa den mente ki, Señor, oh Dios, Janet Chirino tambe sa ku e prioridad diariamente, Señor, ta di bin den bo presencia. Promé ku hasi tur kos, promé ku hasi trabou, promé ku bai skol tur kos. Pasobra hopi di nos a bira nonchalant, nonchalant, Señor, pa pa e afsprak ku nos tur a traha koba dilanti menta. Hasi orashon promé ku nos bai traha, hopi kos ta pinki ku ainda sosodé. Ta p'esei nos yama bo danki ku bo a buta ami, ami, ministerio mi ta bendishoná ku e grupo aki meinta, ku nos por enkurashá tur nos rumannan di bini bèk den presensia di Dios. Tata nos yama bo danki pa pa Janet Chirino, pa den mente ki Señor Dios ku a risibí bo pas, bo pas ku a reina riba su bida. Bida den mente ki. Riba su ser kerinan den su kas. E pas di bo, o Dios, ku nos a drenta huntu ku Janet tambe den bo palasio, dilanti di bo trono, Señor, o Dios. Kaminda tin bo glo, kaminda dilanti di bo trono, kaminda tin, tin, bo trono tin gloria, bo trono di sanashon, bo trono di salbashon, bo trono di prosperidat, bo trono di tur kos. Danki ku Janet a drenta ku nos den mente aki dilanti di bo presensia, kaminda bo trono ta. Ku Janet lo tin un dia bendishonal henter dia. Ku Janet su dia lo ta tremendo. Ku o Tata ku bo lo revelá bo mes kosnan nobo den bida di Janet. Danki, o Dios, pa e komunion íntimo ku Janet lo tin awe ku bo, ku ta invisibel lo bira invisibel, ku kosnan nobo lo bini na su bida, ku algu tremendo lo sosodé den bida di Janet, Señor, o Dios, pasobra bo ta e Alfa i Omega. Bo a kuminsá mente ku Janet, e último palabra lo bo tene tambe, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku entre komunion ku Janet ku lo tin ku abo awe, Señor, nada no por drenta, i tur lenga, tur palabra, tur kos ku a lanta bin den direkshon di Janet, nan lo ser kondená den e nòmber di Yeshua Mashiach. Bendishoná Janet ta. E pas di bo lo reina riba e, su ser kerí na su kas kompletu. I tur kaminda ku el yega awe, nan lo mira ku ta un algu nobo a sosodé den su bida. Mi ruman Janet, risibí ku Dios lokal ku Dios tin pa bo. Awe tin yen kos nobo tremendo lo bin kuminsá den bo bida ku lo bo bai ervar. Pasobra dieseis sèptèmber ku ta un dia bendishoná, anto bo lanta den e komunion mente ku den presensia di Dios, nada no bo bin stroba bo dia entero. Lo bo tin un dia bendishoná, amèn. Gloria na Dios. Tata Santu, danki. Lo bo tin un dia bendishoná, Janet. Gloria na Dios. Nos a trese Luti Eis di mi ruman pastor. Dios bendishoná bo, pastor. Gloria na Dios. Luti Eisen, gloria na Dios. Nos ta yama bo danki, Señor, oh Dios, pa bida di Luti. Danki pa e ku su kasá sha. Oh, gloria na Dios. Bendishoná e pareha aki, Señor. Bendishoná nan ministerio, Señor, oh Dios. Bendishoná e trabou di bo ku nan ta hasiendo ku ta tremendo. Bendishoná ta, Señor, oh Dios, nan awor ku ta konhuntamente huntu i hasiendo bo trabou. E palabra di bo ta prioridat pa nan. Bo gloria, Señor, riba nan, Señor, ta protehá dor di kerubinnan. Nada, nada ku no ta di bo no por yega serka di e pareha aki. Den mainta ki dieseis sèptèmber, Señor, mi trese luta i kushá dilanti bo trono, Señor, e pareha aki. O Tata, e pas di bo lo reina riba nan bida, den nan kas, riba nan ser kerí, nan tur, Señor, o Dios. Danki, o Dios, e dia dieseis sèptèmber ki unda ku nan lo yega, Señor, o Dios, bo gloria nan lo mira, Señor, o Dios. Nan lo papia nada di bo, nada di nan mes. Nan lo papia kosnan, Señor, o Dios, di bo so, Señor. Kon bon bo ta i kon bon Hesus ta. O, danki pa pa Luti, Señor, o Dios, e ministerio di nan dos, Señor. Danki, o Dios, e komunion íntimo ku nan tin ku bo diariamente, Señor. Danki, o Dios, pa nan tambe bo ta Alfa i Omega. Lokual ku bo kuminsá den bida, Señor, den nan bida, Señor, o Dios, bo tin e último palabra tambe. Nada, nada no por bin meimei di nan. Pa stroba e boluntat di bo kumpli ser kumpli, Señor. Ta p'esei nos yama bo danki, o Dios, pa kada un lenga, kada un palabra, kada un pensamentu ku bini den direkshon di e pareha di Lot i Kusha, den nomber di Yeshua Mashiach. No tin posishon pa nan mas. Nan lo bai di kaminda bin tera seku, i nos ta deklará e gloria di Dios, i nos ta deklará tambe sanashon riba kada ser kerí, kada un doló, kada un kos ku bin riba ser kerí, nan nan mes ku tur kos ku ta rònt di nan, Señor, o Dios. Sanger ka ser deramá dor di ser di Kalvario lo bin den nan direkshon pa nan risibí nan sanashon. Nos deklará sanashon i prosperidat. E palabra prosperidat spiritual promé ku tur kos. Pasobra Beibel ta papia buska e reino di Dios, anto ora bo por grita lo ser abrí i parti lo ser abrí. Danki o Dios ku e poder di abo ku ta manifestá riba e pareha ei. Gloria na Dios. Luti bo santa bendishoná. Gloria na Dios. Aleluya. Ki dushi ta pa stima Dios. Aleluya. Dios ta tremendo. Danki Señor. Aleluya. Ah, gloria na Dios. Bendición. Danki Señor. Danki mi Dios. Oh. Sí, Señor. Oh, Dios, danki, Señor. Sí, Señor. Oh, Dios, nos vida completo, entrega, entrega total na bo, Señor. Bendiciona bo ta, Dios, de mente aquí. Aleluya. Yes. Danki, Señor. Oh, Dios. What would happen if a generation embraced this? Come on, tell 'em, here I am, here I here I stand, Lord, my life is in your hands. Lord, I long to see your desires revealed in me. I give myself away. My life does not belong to me. I give myself away. I want to be used by you. So you can use me. I give myself Aleluya. Amen, amen. Bendishoná, ruman. Awe ta dia di entregá tur kos, 16 di sèptèmber. Bendishoná. Entrega total, aleluya. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Oh, Tata Santu, danki, Señor. Sí, Señor. Gloria na Dios. Aleluya. Oh, sí, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Yes. Give myself away. Oh God, give myself Yes. so you can use me. Oh God, give myself away. Sí, Señor. Give myself away. So you can use me. I give myself away. Danki, Señor. Aleluya. I belong. Aleluya. I give myself away. So Danki, Señor. you can use me. Oh, gloria na Dios. I give myself away. My life doesn't belong to me. I give myself away. Myself away. So you can use me. Life is not my own. To you I belong. I give myself, I give myself to you. Oh, my life is not my own. To you I belong. I give myself, I give myself to you. Come on, can we say that as our prayer tonight? My life is not my own. To you I belong. I give myself, I give myself to you. My life is not my own. Life is not my own. I belong to you. To you I belong. So I give myself. I give myself, I give myself to Come on, tell him one more time. Life is not my own. To you I belong. Give myself away. Give myself, So you myself. can use me. I give myself away. Not my own. To you I belong. Give myself away. Myself, So you can use me. I give myself away. not my own. To you I belong. Give myself away. Myself, So you can use me. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Oh. Es un Dios nos sirva. Aleluya. Aleluya. Oh Dios. Sheliter, aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, Señor. Mm. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Tata Santo, danki, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios. Un no tin mas poder ku bo, Señor, oh Dios. Gloria na Dios. Danki, oh Dios, pa nos por kurashá otro. Kurashá tur hende, Señor, oh Dios. Ka bira nonchalant den meinta, ku no por lanta mente mas ario hasi orashon. Tata, den momento ke, Señor, nos ta planta para ku e outoridat di Cristo, Señor, kibra tur lokual ku a stroba nos e kreashon di Dios, ku nos komo rumano ku ta pertenesé na e kurpa, ku no por lanta meinta den e òrdu di Dios i e afsprak ku nos tra ku Dios, papia so di bisa, Mi ta hasi orashon tur meinta, kaminda bo no ta hasi nada. E nomber di Yeshua. Nos tin ku lanta mainta anto hasi orashon pa ta vensedor e dia kompleto kom kana den viktoria. E nomber di Yeshua. Ta kiko a pasa anto? Kiko a pasa anto? Ha? Nos tin ku stop di bisa hendenan mi ta hasi orashon pa bo, mi ta hasi kiko pa bo, kaminda bo no ta hasi nada. A yega momento awor ku nos tin ku lanta para, kuminsá hasi orashon pa nos kas, nos ser kerí na nos mes meinta. Nos ta mira kon e mundu ta bai, kon e kos, nos ta parti di tur kos. Nos ta riba e planeta ainda. Nos harma ta orashon. Bo tin ku kuminsá e dia ku Dios. Un ta bo dia, ta Dios su dia. Un ta bo dia. Bo no ta lanta meinta, bo no ta yama ni danki. Mi rumannan, nos tin ku lanta mainta, yama Dios danki, drenta den su palasio. Laga mi toka adorashon ei pa nos komprendé, e ruman. Laga mi toka, mi ta pone toka e adorashon ei. Ruman komprendé mi di ke laga mi toka e adorashon aki. Pa laga nos tende adorashon aki bon. Tende bon. I e plenchi di bo palasio ku alabansa. Mainta trempan pa lanta. Ora e palasio ku e e plenchi, Salmo shen, ei den su trono ta. Pa permití nos drenta. Amen. Su trono, ei den e trono di sanashon, salbashon, prosperidat, di tur kos. Amen. Pa rekonosé ku bo ta Dios. Amen. Abo tin un bon dia. Danki Hambo Mainta den su dia Pasonta bo dia Te a sori pa bo lanta san i salbo mainta Ku gratitud mi ta drenta den bo Gloria na Dios Nos no por keda drumi mas Danki pa permiti nos drenta den su dia, su palacio. Den su presencia. Alabansa y adoracion, oracion. Aleluya. Gloria na Dios. Yama Dios danki no pa e revelacion ke el a duna nos aki na casa ki mi sa pa cuminsa tur mainta. E no tin grens, tur mainta, nchedor. Mainta, bo kuminsá bo dia den su presensia, su dia, yam'é danki pasobra bo lanta fe soño. Ora bon ora bo ta den soño, ora bon, ey mi ke pa bo sa no, ey kòrda esaki so no, ami, ora mi para e adorashon, mi ke pa bo sa tende bon. Ora Marta ku Maria bin seka Hesus, bisa Hesus, Lázaros a muri, Hesus di ku nei no e muri, ta un soño profundo el a bai. Ya pa bo sa no, ora bo ta na soño, pon sa ku bo ta lanta ni. Bo tin ku yama Dios danki ora bo lanta for e soño. Amen. Pasobra ta manera un ku manera mi si, Hesus di ku Marta ku Maria e muri ta un soño el a bai. E palabra soño El a us'é, un soño el a bai. Ruman, yama Dios danki no ora bo lanta mainta no, fo'i dje soño ei. anto ku bo por funshoná. Pasobra un ta bo dia, ta su dia. Amen. Gloria na Dios. Ku bo konosé e palabra, kiko ku bo papia, kiko ku bo hasi ta kombini na ku lokual ku ta skibí. Amen. Mi rumannan, dama Dios danki. Nos esaki mi ta keda kant'é tur dia. Alaba Dios. Danki, Señor. Ta pa bo motibu e dia ki mi a lanta atrobe. Ta bo dia. Tur honor i gloria. Alsa bo bos, gloria na Dios. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios, humano, tur mainta nos ta bai p'e. Pasobra nos laga ku ke pasa nos mas. Drumi lanta ora nos ke. Nos ta lanta ora Dios ke. I pa kanta. Ey, bo por drumi kuantu ora ku bo ke, ki ora ku bo ke. Basta un ora. Pero ora bo tin aspra ku Dios, bo ta lanta e ora ei. Aleluya. Bo ta mi Mi ta stima bo. Aleluya, tremendo ruman, tremendo. Tremendo. Nos ta di shete te nuebe, ke mendi Ku bo lanta bo tende bo tende bo orashon o basa orashon tu ku nos o bo tende adorashon. Ruman, bo tin un dia bendishoná. Bo mester keda henter e programa ku nos. Bo mester keda henter e programa ku nos. Pero bo por keda si, bo por keda, bo por lanta tende bo kos, despues bo ta sigui bai tras di bo konan, pero bo bin den presensia di Dios si. Bo a tende Dios su palabra, bo a kumpli ku lokual ku Dios ke hasi den bo bida. Amen. Al duna Dios, al duna Dios e posishon den bo bida. Bo no lanta standa pa loko. Nos ta un grupo ku ta keda di shete or te nuebe or, pero hopi hende ta den e grupo, nan ta bai traha, nan ta bai hasi nan konan, pero nos tin ku enkurashá e kurpa bèk, e kurpa bèk, e kurpa bin bèk. Para huntu. Mira ki ruman, bo sa kiko tin fe ka? Mas ku tantu milenia ta lanta shetor hasi orashon. Awor ku no hopi hende kaba ta hasi orashon ku nos. Pero ruman, hopi hende huntu shetor den mesun ora, mucha ta poderoso. Kòrda di Pentikòst, no? Den un akuerdo. Nos mester ta huntu, pero e Spiritu di Dios ta mira tur kos. E Spiritu den bista di Dios, nos ta leu for di otro, nos tur ta huntu. Anto den bista di Dios, ki tou e kandela ta ba den bo kas, lokual ku a ba di e Pentikòst riba nan, ta ba den nos kas tambe riba bo. Tremendo! Aleluya. Gloria na Dios. I pa canta. Pa duna bo gloria. Aleluya. Ta mi Dios. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Duna un fuerte aplauso vehemente. Duna gloria ku bo ta meresé. Duna gloria, rumannan. Duna gloria. Aleluya. Uh! Oh, e ta meresé gloria. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Hola, cosa bo ta aki? Sí, Señor. Aleluya, gloria na Dios. Ey! Esaki, chaki ta bin. Chaki e ta bin. Yeshua Mashiach. Juda, haleluya, gloria a Dios. E leon di Juda, kore bon. E sanger di e lamchi e a bin foi a bin na krus. Einan el a dremi. Pero ora e bin awor aki, e ta bin komo e leon di Juda. Awor ke ta bin komo e leon di Huda, rumannan, e ta bini pa para tur kos. Ayer mi a prediká na iglesia, djasabra mi a prediká na iglesia ku awor aki e guera ku tin, buki di Miqueas a papia e guera ku tin awor aki ta lastu guera kontra Hamas ta Israel aki. Pasobra ke den e guera mes hopi hudiu mas. Hopi diu ta bai nan kas bek, pa bai Israel bek, fei Merka, fei Rusia, fei yan kaminda. Pasobra e tabernákulo di David tin ku ser formá. Amen. Anto buki Mikea kuater, versíkulo un ku dos ta papi'el. E seru di Sion ta bin bira e seru mas altu ku tur seru. E seru chikino tur tin ku ba nan kabes p'e. Awe mi ke bisa bo, e kurpa di Dios, e iglesia, tin ku ser formá tambe. Esei ta iglesia. Pasobra e iglesia, e kurpa di Kristu, tin ku ser formá. No ta wega mas tin pa pa ta manera hola di laman aki paya. Nee! Awor ku nos tur tin ku bini huntu pa forma e kurpa. Kurpa mester ta formá bèk. Gloria na Dios! Anto e di ser di Sion, buki Mikea 4, versíkulo 1 ku 2 ta bisa, despues ta bisa, Sabiduria ku señansa lo bini di e ser ei, e seru mas haltu lo ser formá. Ke men di, despues ta bisa te abou ku lo no tin mas guera mas. Esaki ta lastu guera. Despues dje guera aki, tur e tur e hudiunan ta bai Israel bek. Tambe tabernakel David mester formá. Amen. Kòrda bon Dios ta papia kos ei. Mi ruman, mi ke pa bo sa Dios ta papia kos ei henter Oude Testament. E kurpa ta ser formá spiritual, no? Kòrda bon, den spiritu Dios a splika esei pa komprondé. Anto na buki Makea, kòrda bon, lei bai resé, mi ta bai resé e pidanan aki. Komprondé mi bon, bon? Nos ta bai nan. Mi ta resa nan pa rumannan komprendé mi e palabra ku a ser prediká. E ta un tiki profundo, pero nos ta bai den dje tòg. Así aki. Den buki Mikea, den buki Mikea kuater, e ta bisa esaki na unu ku dos, tende bon. I lo sosodé den último dianan ku e seru di e kas di Señor lo wòrdu stablesé komo hefe di serunan. E seru di Sion, Israel, lo ser Israel lo bira haltu un tin mas tur nashon e tene ki ta bisa despues lo wòrdu halsá mas altu ku e seritunan i e pueblo lo pasa bai na dje. E pueblo tur hende lo bai kas di Dios. Kòrda ku tin den kòrda ku e tin den buki di den buki di Joel dos 28 último temponan lo derramá su spiritu riba tur karni. Amen. Ke mende nos ta papia di Oude Testament dor di tur e profetanan Dios a papia. Un ta manera awor ki nos tin e Spiritu Santo el a papia dor di tur e profetanan. Anto aki ta bisa buki Mikea. Den ta bisa, anto si, da dos ta bisa, hopi nashon lo bin bisa, Ban laga nos subi bai na e seru di Señor i na e kas di nos Dios Jakòb, ke mei na Israel los. Esei ta e, tende bon no, kòrda bon. Bo sa kiko ta bisa na, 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 na zin, na versíkulo, na Mika 4, versíkulo 3 b? Nashonnan lo no lanta spada kontra otro, i nunka mas nan lo no tren pa guera. Ke mende lo no tin guera mas. Ultimo guera sa kita. E hudiunan tur ta bai Israel bek pa forma e tempel i tabernakulo. Kòrda esaki bon, forma e tempel i tabernakulo. Anto tur eseinan, e palabra tabernakulo, e palabra tempel, Tur tin ta maken simbóliko nos kurpa, nos bida. Kas di Dios ta iglesia. Ki men di eseinan ta ser formá, mira espiritual, nos tur tambe lo bai kas di Dios. Dios lo derama su spiritu riba tur hende. Buki Noel, buki Joel, 28, e lo derama su spiritu riba tur karni. Anto aki ta bisa, hopi nashon lo bin bisa, Ban laga nos subi bai na e seru di Sion i na e kas di Dios di Jakòb, pa siña nos su kaminda i pa nos kana den e bareganan, pasobra e lei lo sali for di Sion i e palabra di Señor for di Jerusalèm. Ey, gloria na Dios, ruman! E tempu ei Dios no a bin biba meimei di nos, e tabata Spiritu ta papia dor di e profeta. Mikea na su pueblo, duidelijk na su pueblo, ku no tin mas ta lastu guera, Israel lo bin bira top, tur hende, tur rasa lo bai, tur hudiu lo bai bek, hopi nashon lo bai, i hopi di nos ku ta ku ta gentiles lo bai kas di Dios bek, pasobra e lo derama su spiritu riba tur esunnan. Anto wou mi ta explica bo wak pa bo no ta mane esaki. Pasobra e buki King James Version, Strong, ta manda bo eur na buki Lucas. Wak e tempo ki Dios no a bin biba meimei di nos, el a papi'e. El a papi'ele dor di su profeta kiko lo bai sosode. Amen. Mark'e bon, Miquea kuater. Versíkulo unu, dos, tres, Despues bo ta resa tres bei. Komprondé pidi bon. Lo no tin guera mas. Awor ba na Lukas awor. Lukas ku mi mi ta mustra bo kiko ta bisa na Lukas. Ey tremendo. Tende awor no. Na Lukas diesshete, binti e ta bisa na e binida di Señor. Ke mende esei ta ora ku e bini kaba para e ser e gueranan a kaba. Anto ora bo e profesia a ser kumpli, guera a kaba, no tin mas guera mas. Bisa anto e ser Israel ta top, tur diu a bai bek. E mi a bisa hoy den mi kas, tur e tur hende a bai e kas di Dios bek, iglesia, tur ta forma. Anto aki ta bisa no, tog nan no a kere, tog ora lo papia e e e Dios su mensahero, nan no a kere. Bo sa ke a pasa? El a bin komo hende, bin biba meimei di nos. Tende kiko fariseonan ta puntra aki. Awor, ora ku e fariseonan a puntr'é tokante di e tempu e ki tempu e Reino di Dios lo a bin, el a kontestá nan i a bisa, El a bisa, E Reino di Dios no ta bin ku señal ku por wòrdu mirá, Ma tampoko hende lo no bisa, Mira aki, mira ate aki, ate aya, pasobra ate Reino di Dios meimei di boso aki. Anto tene ke ta bisa no? E ta bisa na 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 binti mes no, na bila banda sa binti. Awor ora ku e fariseonan a puntr'é tokante di ki di kiko di ki tempu e Reino di Dios lo a bin, el a kontestá i bisa nan, E Reino lo no wòrdu mirá. Ey, laga mi konta bo no, ora bo no, e reino lo no wòrdu mirá. Ruman, e fariseonan aki sa e Beibel kompleto, nan sa kaba ku e koe wòrdu papiá. Amen. Ku e selo lo wòrdu formá, tur e hudiunan lo bai bèk. Tòg, el a bin komo hende pa splika nan, pasobra e sa ku nan ta bin puntr'é. Awe mi ke bisa boso anto, ruman. No, ku bo ta warda riba hende. Mi papia over di reino ku bo, nunca e kos lo sosode. Boso ta bisa aki, ora e reino bin, bo no por mira el, ta invisible e ta. Gloria na Dios. Esaki ta nifiká, ban serio, anto kuminsá forma e kurpa pa bo mira e invisibel. E palabra, e orashon. Studinan adorashon den e presensia di Dios, anto e ora ei bo por papia over dje reino, anto bo por papia over di mira. Pasobra e ta bisa Lukas e fariseonan a puntra over dje reino. Pasobra kuantu tempu Dios a papia den spiritu kaba dor di su profetanan over di e seru di Sion ku ta bin bira Over di e reino ku ta bini. Juan mes a bisa promé ku Hesus a promé ku Hesus ey lo kome Juan mes a bisa arepentí e reino ta serka. Nan no a komprondé mes. Ku e fariseonan aki a bin puntra atrobe. Anto ku el a bisa nan e kos di mas bunita ku el a bisa nan, Ora e Reino bin no ta un kos ku bo mira ku bo wowo. Ha? Bo ta komprendé? Anto ta p'esei awor aki e iglesianan mester kuminsá buta hendenan bira mas spiritual, studionan mas, kosnan grandi mas spiritual. Bo palabra, orashon, pa bida spiritual, pa bo por komprendé e Reino. Pasobra ku bo no spiritual, e Reino bo no por mir'é. E Reino ta Hesus ku ta biba den bo, ku bo dera òf bo no risibí ainda, e tin ku bira tumba tur bo. E Reino tin aki, e kont bo Hesus mester kue su posishon bèk, pasobra el a bisa e kas aki ta su tèmpel, te ta biba aki den. Ora e kue posishon bèk, anto ora bo wak over di bo ta mira e Reino. E ta manifestá. Mientrastanto bo tin Hesus ta na bo pui e pia abou, anto kumpli ku kosnan di mundu so, no papia ofi Reino mes. Ora bo ta papia ofi e Reino, manera Juan ta bisa, hasi bo bareranan stret. Pasobra e Reino ta serka, e Reino ta serka serka, bo bareranan ta stret. Hasi bo bareranan stret. Purifiká bo mes, apartá bo mes den santidat, pa bo konosé e Reino di Dios. Amen. Pasobra e guera ta sigui kaba. Ora e guera kaba, tur hudiu ta na Israel pa forma e seru mas altu. Ke men di nos, e iglesia, ta den e tempu awor ki Efesonan kuater, djis un di bisa, den nos ta den e tempu. Hopi ta ser yamá komo apòstel, hopi komo profeta, hopi komo evangelista, hopi komo pastor. Despues ta bisa, Pa fortifiká e kurpa, pasobra nos ta yega e tempu mas di manera hola di laman pa ki paya. Pa fortifiká e kurpa, a teki bibu den bo. Sin esaki den bo, bo no por fortifiká niun kurpa. Anto, no papia ovi Reino. Esei ta e Reino, palabra skibí. Mark'é, Mikeas kuater, unu te unu te unu, unu, dos, tres, kuater. Buki Lukas, dieshete, 20 ku 21. Anto buki Isaia tambe, buki Isaia, Isaia tambe. Buki Isaia. Buki Isaia 2, 4, 2 te 4. E pida nai. Ken James a manda bo donan, ke ora bo recibe den Bijbel Santu, bai Ken James bai studi'e, anto bo ku bo ta bo strong derbij. Pa bo kompronde ta den e tempo ki esei ta papia. Miqueas 9, Miqueas, buki di Miqueas 4, di 1, 2, 3. Ta bisa bo ku e guera ta lastu guera. Pasobra mi no outomatis mi ta leef tur mi nos ta leef den hopi hudiu bai Israel kaba. Anto pasobra e seru ta bai forma Israel ta bai bira top ku tur e nashon ta bai bek. Amen. Ta simbolisa e iglesia ta bin para e kurpa ta bin forma pa nos usa e palabra Efesionan sinku. E bruid ta bin buska su bruidegom bek. E kurpa mester ta limpi sin mancha sin kruikel. Amen. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Min ke bai mas suma ta un profundidat ta un revelashon ta, pero ku bo skip eseinan, anto bo kombina Efesonan 4 djesun tambe ku Efesonan 5 tambe na dje, e ta tremendo. Ta hopi kos tin. Buki Joel, ey ta ey ey gloria na Dios bendicion. Ban ban pa nos un un adoracion tremendo di nos aki gloria na Dios. Tin e gloria di Dios aki nan aki aki ta. Aleluya Aleluya Yeshua. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Pa empezar que na un tico. Ora comienza un cantica. Un cantica bom pa nos mes o que se Aleluya, gloria na Dios, sí Señor. Bendicionado ta Señor de mente, que aleluya. Danki Señor. Sí Señor, aleluya. Sí, Señor. Santo Dios. Di bo grandesa, di bo fieldad bisando. Aleluya, aleluya, gloria na mi Rey. Aleluya, aleluya, gloria na mi Rey. I anochi, ora mi bai sosegá, mi ta entregá mi bida Aleluya. Den su man. Esun ku a krea mi, lo warda mi. Ku kariño e lo rondoná mi. P'esei, aleluya, Gloria na Dios. aleluya, gloria na mi Rey. Aleluya, aleluya, gloria na mi Rey. Aleluya. Mi ke kanta aleluya pa semper na dje. Mi ke kanta aleluya pa semper Aleluya. Gloria na Dios sí Señor. Danki mi Dios. Mi kanta Oh, Tata, danki Señor, oh Dios. pa semper Danki no Señor. na dje. Lo mi kanta Aleluya. aleluya pa semper na dje. Aleluya, aleluya, gloria na mi Rey. Aleluya, aleluya, gloria na mi Rey. Mi ke kanta aleluya pa semper na dje. Mi ke kanta aleluya pa semper na dje. Lo mi kanta aleluya pa semper na dje. Lo mi kanta aleluya pa semper i semper. Ale. Gloria na mi Dios, gloria na mi Rey. Aleluya, pa semper. Aleluya, aleluya, gloria na mi Rey. Aleluya. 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 Danki Señor. mis ojos no te puedan ver, te puedo sentir. Sé que estás aquí, aunque mis manos no pueden tocar tu rostro, Señor. Sé que estás Estás aki. Aleluya, Tata Santu, danki, Señor. Oh, Oh, aleluya. Mi corazón puede sentir tu presencia. Tú estás aquí, tú estás aquí. Puedo sentir Oh, Dios, Dios di gloria, danki, Señor. Danki pa mente ku Señor, oh Dios, bo nòmber ta ser alsá, Señor, oh Dios. Tu Bo nòmber ta ser alsá, Señor, oh Dios. Nos ta trese konhuntamente Towser Gijsbertha dilanti bo trono, Señor. Danki, oh Dios, pa Spiritu ku ta manifestando den mente ku Señor ta enkurashá nos tur, Señor, tur esunnan, Señor, oh Dios, ku den nesesidat di orashon, Señor, lo bini dilanti bo, Señor, oh Dios, den bo presensia. Danki, oh Dios, pa Towser Gijsbertha den e momento ku Señor a bini dilanti bo, Señor, oh Dios. Tata, e zelo, Señor, no ta e mes, pero ta boluntat di bo ser kumplí awo mente aki. Ke el a bini den bo presensia huntu ku nos, Señor, oh Dios, pa engrandesé bo nòmber, Señor, oh Dios. Den bo presensia, Señor, oh Dios, kaminda bo trono ta, Señor, oh Dios, yama bo danki pa bo pas, bo pas ku ta reina riba, riba bida di Towson Gijsbertha den mente aki, Señor, riba su kas, riba su gezin kompleto, Señor, oh Dios, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Danki pa e kaminda ke ta kanando, Señor, oh Dios, ku lo yega kos nobo lo sosodé, Señor. Danki pa bo gloria riba su bida tambe, Señor, oh Dios. Danki pa manifestashon di bo Spiritu Santu, Señor, oh Dios. Danki pa bo poder, Señor, oh Dios, unda ke yega, Señor, ta bo poder ta manifestá, Señor. Danki awe ke lo tin un dia bendishoná, Señor, oh Dios, ku lo tin un komunion ku bo tambe, Señor, oh Dios. Un komunion, Señor, oh Dios, ku abo mustr'é, Señor, oh Dios, ku el a kuminsá den bo presensia awe. I Tata duna un doorzettervermogen pa tur mente por kuminsá den bo presensia, Señor. Bo ta aba komo prioridat di su dia diario, pasobra e dia e dia ta dia bo di awe ta, Dios. Un ta di nos, ta p'esei nos stima bo danki, oh Dios, pa e privilegio ku nos tin di lanta mente den bo presensia. I na bo e dia i i gradisí bo danki pa e dia. Danki, oh Dios, pa Towson, Towser. Gijsbertha su bida, el ta un dia bendishoná den nomber di Yeshua Mashiach. Aleluya. Mi ruman lo bo ta un dia bendishoná den dia djawe. Tene duro na Dios. Aleluya. Danki Señor, oh Dios, aleluya. Nos ta tene duro na bo Señor, oh Dios. Orashon ku tur kos, Señor, oh Dios, ku ta di abo, Señor. Oh, Tata Santu, nos tin poder, poder di abo ta manifestá dor di nos, Señor. Na tur kaminda, Señor, oh Dios, no ku nos ciego, Señor, nan ta mira abo, gloria na Dios. Bendishoná bo ta, oh Dios. Aleluya. Mi corazón. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Oh, aleluya. Danki, mi Dios. Di manera bo, Señor. Santo. Levanta sus manos a Él. Aleluya. Aleluya. Oh Dios. Tú estás aquí, Jesús. Mi corazón lo sabe. Tú estás aquí, Jesús. Mi corazón lo siente. Tú estás aquí, Jesús. Danki, Señor. Y me deleito en ti. Tú estás aquí, Jesús. Oh, oh. Jesús, maravilloso Jesús. Jesús, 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 declara su nombre. Jesús, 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 tú estás aquí y honramos tu nombre. Jesús, declaramos tu señorío, declaramos tu poder. Tú estás sentado sobre todo principal, sobre toda potestad. Jesús, Jesús. Santo Dios. Aleluya. Danki, Señor. Danki, oh Dios. Levanta tu aplauso delante de Él. Buenas noches, Dios les bendiga. Gloria na Dios, aleluya. Aleluya, mi rumannan. Aleluya. Y Señor, Tata Santo, danki, mi Dios. Oh, Tata, nos ta bini den ora, Señor, oh Dios, awor aki. Tata, danki, oh Dios, pa bo palabra ku ta prioridat den e dia djawe, Señor. Ku e nòmber di Hesus ku tabata adilanti, ku ta riba tur nòmber, Señor, oh Dios. Ku nos a bota e prioridat den mente ki, Señor, oh Dios. Danki pa e forsa, Señor, o Dios. Danki pa alabansa, tur alabansa. Danki, o Dios, ku bo lanta nos den meinti ki, Señor, o Dios, pa nos bin bo dilanti, Señor. O Tata, danki ku nos e privilegio ku nos tin, Señor, di ta embasador riba e planeta ki, Señor, o Dios, pasobra nos ta papia over di bo i nos ta rekonosé komo bo yu, Señor. Bendishoná, Señor Tata, nos kada un, nos tur aki, Señor, o Dios, ku a bini, ku ta bini huntu tur meinta, Señor, pa engradesé bo nòmber i pa enkurashá bo pueblo. Enkurashá tur esunnan, Señor, ku no por lanta, ku a den ki situashonnan ta, ku Tata, ku nos ta enkurashá nan tambe. I ta pa ta huntu ku nos den e mente ki, Señor. Tata, laga bo gloria sigui manifestá, Señor. Laga bo poder sigui manifestá, Señor. Nada di nos mes tur kos di abo, Señor. Oh, bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, ku bo poder, Señor, ta manifestá, Señor. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, ku tur kos ta sosodé di abo, Señor, Tata, den nòmber di Yeshua Mashiach. Nada no por sosodé, Señor, oh Dios, ku ta di abo so, Señor, oh Dios. Nada di nos mes. Nos yama bo danki, oh Dios, pa abo ku lokual ku abo ta hasiendo tremendo, Señor, oh Dios. Bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, pasobra bo poder i bo palabra ta manifestá, Señor. Kosnan di bo so ta manifestá, Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, Señor, danki, oh Dios, pa bo poder den mente ki, Señor, de dia djawe. Danki pa nos tur ku tabata huntu, Señor. Danki pa nos tur, nos tur ta huntu, Señor, den mente ki. Pa risibí lokual nan di abo, Señor, pa ta huntu ku bo, Señor, oh Dios, pasobra nos sa, Señor. Ora nos kuminsá nos dia ku abo, Señor, oh Dios, nada, nada no por mistroba nos i nada, nada ku no ta di bo no por mira riba nos. Pasobra nos sa, nos sa ku nos ta protehá bou di e hala di e poderoso, Todopoderoso ku ta di bo. I ora nos por, ora nos, ora nos bou di bo hala, Señor, oh Dios, bo angelnan ta kampaná rònt di nos i protehá nos. No nos so, nos kas kompleto, nos ser kerina, nos yunan, tur hende ku ta, ku ta huntu ku nos ta ser protehá, ta pasobra nos ta bini bo presensia, anto e bo presensia ta e evangelio. E evangelio ta un mensahe ku bo tin ku hiba pa un hende. Señor, ta p'esei e evangelio no ta pa nos so ta, e ta pa Salvedor di nos di bai. Kamindanan ku ta seku, manera e awa a pasa bou di e e kas, e awa di Ezekiel 37 a pasa, a bin di e trono, pasa bou di e altar i bai kaminda ta seku, kaminda nunka matu nase, einan palu di furta nase, awel asina e palabra di Dios tambe, e palabra di Dios ku ser plantá meinta shetor, ta drenta den nos i bai e kamindanan ku enenan no konosé e palabra, ku no a risibí nada nunka, anto einan e poder di Dios ta manifestá. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki pa bo gloria, danki pa bo manifestashon, danki pa bo poder, danki pa tur kos ku di abo ku a sosodé awe minta, nada di nos mes. Danki, o Dios, ku ta abo a ministrá, no nos mes. Danki, o Dios, ku ta abo ta Dios Todopoderoso, Alfa i Omega. Danki, o Dios, tur rumannan ku ta di awe a risibí. Lokual nan ku ta di bo ku ta bon, lokual ku nan ku nan ta kana riba dje, e palabra ku nan ta poderá di dje, e palabra ku ta bukinan di Proverbio 13, versíkulo 20, ku no anda ku niun hende, no anda ku niun hende ku ta bou di bo. Wak pa bo komp bo komponia ku tur hende ku bo ta bai òm kuné ta hende sabí, anto bo tambe ta bira sabí. Amen. Ski tòp ku hendenan ku ta. Ku por trèk bo na laira. No hendenan ku por trèk bo abou. Ta p'esei Dios nos yama bo danki. Danki o Dios pasobra tur lokual ku nos ta papia ta den bo reino. Pasobra bo reino, den bo reino, den bo reino tin bo trono. Anto bo trono Señor o Dios ta den bo presensia. Ta p'esei nos lanta tur meinta pa pa bai den bo presensia Señor o Dios. Pa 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 ta dilanti bo trono. Bo trono di salbashon, sanashon, prosperidat. Di di bendishon, di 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 sabiduria, di konosementu. Nos yama bo danki, o Dios. Danki pa e privilegio ei. Danki pa e privilegio ku nos tin, Señor, o Dios. Ta abo so por hasié. Hende no por hasié, nos mes no por hasié. Abo ta e Dios Todopoderoso ku a hasié posibel. Nos ta enkurashá tur. Danki, o Dios, pa mi rumannan tur ku ta ta huntu ku nos ta enkurashá otro den mente aki. Dios bendiciona mi rumannan tur. Gloria na Dios. Laga nos tin un dia 16 di september bendiciona y e poder di Dios keda manifesta door di nos. Y no laga nada nada cu no ta di Dios bin stroba nos, nan no por yega. Dios mes ta tene tur cos cu no ta pertenece a Dios leu fey nos, pasobra nos a bin mainta trempan prome cu nos haci tur cos den su presencia. Amen. Mi rumannan, un dia bendiciona. Anto te mañan ku Dios ke, gloria na Dios. Ministerio bendishoná. Bendishoná mi rumannan tur ku es e e bendishon saserdotal. Aleluya. Keda ke bendishon. Gloria na Dios. Aleluya. Si Señor.